le chéile le húlahúp. Roinn an grúpa i bhfoirne agus an méid céanna daoine ar gach foirne. Chur iad ina seasamh i gciorcal agus greim láimhe acu ar a chéile. Chur húlahúp ar lámh duine amháin. Caithfidh na foirne an húlahúp a chur timpeall an chiorcail gan an greim láimhe a scaoileadh. Bíonn an bua ag an bhfoirne is tapúla chun an húlahúp a chur arás san áit ar thosaigh sé.